Aswan humilde Magella, amataq llapanchiktawan qankichkan wawqillaykuna pallaykuna kayna chayakamuchkanchik rimariyninchik nisqan programa kunan martes 11 enero killa. Bueno, qallariyninpi riki mana audio lluqsisqachu, pero ya está ya audio, ya está ya audio wawqillaykuna pallaykuna. Iniciochu qallariychik ninchikchu chaytamiki mana aprendisqachu. Bueno, ña wawqillaykuna pallaykuna kaypiña tarikullachkanchik, kaypiña tarikullachkanchik ña programanchik chaykamullan ña wasillaykiman llaqtachallaykiman. Willakuykuna riki kaykuna wawqillaykuna pallaykuna kunan tutapaq. Qallarunchik riki kay carretera Vía Los Libertadores nisqanpitaq riki wawqillaykuna pallaykuna camioneta qaqata ripurun, chaypitaq riki huk wañukuy karun iskay kirisqakuna wawqillaykuna pallaykuna. Chay accidente pasakurun kilómetro 95 Vía Los Libertadores Huaytará nisqanpi, chaypitaqsi riki taytanta riki aysarullanku, chayñataq riki huknin churintawan y sullkañataq wañukullanman kasqa. Ari paykunas illasqaku riki Limamanta kay Ayacucho llaqtaman seguramente vacacionpi hamurakuq hawakuqchu, paseakuqchu, turismuchu, watukuqchu, imaynaya kaynaya, pero chay accidenteta riki ruwarullanku kay Huaytará subida, pero wawqillaykuna pallaykuna chay chofer riki seguramente rumikunapas wichichkantaqman ñanman chay rumi wanchu o carro wanchu mana chocaruyta munarqa. Imaya chay pasakururqa porque nichkan riki kaypi según willakuykunaman hina mala maniobra imaynanta chayqa chay timonta riki qiwiparun riki mana termino champichu chaynapi riki kay camioneta qaqata ripurullanman riki wawqillaykuna pallaykuna chay huk wañukuy karun riki chay kirisqakunatañataqsi aparullanku Hospital San Juan de Dios de Pisco nisqanman chaypi atendiykullanankupaq y chayñataq riki chay wañusqatapas riki morgue chayman riki apallanku astawanqa manas riki paykunapa sutin yachasqaraqchu seguramente grave kachkanku chaynapi mana yachakuchkanchu riki apaylla aparunku atenderunku y chayllapiraq kachkan riki. Ma rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi. Igual huk accidentepas apakurun ambulancia wawqillaykuna pallaykuna ambulancia wichiykun kay Huancavelica lawpi kunan achiyay pachata más o menos 4 horas achiyayta tutapaytaña 4 horasqa riki ña tempranoña riki wawqillaykuna pallaykuna 5 horastaqa ña miki ña intipas qispiykaramunña riki tuta tutacharaq. Aw chay pasakurusqa riki distrito Anco nisqanpi, distrito Anco y Cosme chay chay puririnapi chay pasakurusqa wawqillaykuna pallaykuna qaqata wichiykun riki 200 chankarita, 200 chankari riki iskay cuadra ninchik riki chaynata iskay huasca tupu chaynatataq punta awilunchikkuna niqku chaynata riki qaqata ripuykullan wawqillaykuna kay sector Huacoto nisqanpi. Chay accidente ambulancia wawqillaykuna accidentakurun y chay accidentepi riki wañukullan huk médico serumnista wawqillaykuna pallaykuna tayta Yak y chayñata riki compañaqninkuna kirisqa riki tarikullanku wawqillaykuna panillaykuna querido querido herido nispancha qhari kachkantaq ñataq riki enfermera warmi y chay kirisqakunapas sutin riki Fiorella Echevarría Luyo. Ay, paypa sutillanta qharipataq mana riki y kaqari kay sasachakuypi riki chay igual o kay Huaytarapi un fallecido, dos heridos. Kay Ancopi un fallecido, dos heridos. Mamallay, mama imataq pasakuchkan chay yaqa tupachisqa hinaña wawqillaykuna pallaykuna yaqa tupachisqa hinaña riki. Entonces más llakiyqa kay tayta médico cirujano Yak, médico cirujanokunaqa riki manam achkachu tarikun asllam haykam médico cirujanokunata necesitakullanchikpas sabe Dios kay Perú suyunchikpi sumaq atendisqa kananchikpaq pero payta riki chay pasarullan wawqillaykuna pallaykuna. Y chay nichkanku riki kirisqakuna riki suyallisqaku 2 horata. huk ambulancia Anqumanta hamuspa huqarispa apananpaq. Chay kiriynintin suyanku iskay horataraq. Ambulancia wichaykutin huk ambulanciaraq huqariqpas hamunan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi kirisqakunata riki siqaykachillanku Huancayo lawman wawqillaykuna pallaykuna porque graves tarikullachkanku riki. Oh, a ver kaypitaq riki, a ver tenemos un video wawqillaykuna pallaykuna kay sasachakuymanta riki. Ahora creo que tenemos aquí por un videito. A ver, vamos a mostrar. Ama chaynanchik web manataq churaykusqachu karqa, manataq listochu karqa. Eso creo que es, eso es. Chaynatalla qhawarisunchik. A ver, kaypi riki qhawallasunchik imayna pasakusqanta. A ver si tiene audio. Nada, creo, chaynalla qhawakuchkan. No hay audio. Ah, no, sí hay, sí hay, sino que... Hola, hola. Buenos días. Ha pasado un accidente aquí en Santa Rosa de Yacua, en parte abajo. Hay un fallecido, por favor. Se le hace llamado al doctor de Cosme. Hay un fallecido. Hay un fallecido, hay dos heridos. Ay, Dios santo. Arí, kaypi que vivo en directo wawqillaykuna pallaykuna riki kamas accidente pasawtillan chaypi kaqkunachiki asuykuspanku sutillachiki carro wichirqa riki hinaptin riki musyaspanku pawallarqaku wawqillaykuna pallaykuna arí calle karu ukuchapiraq kachkan mayu pero pachaña a las 4 rampachani mana sumaq qhawakun vecinokuna chaypi llaqta runachusmi achkallay achka rirusqaku bullallaña kachkan allinmi chay achka rispa riki facilta yanapanakuspa riku seguramente kirisqakunata huqarikurqaku chaynapi chay kirisqakunapas kawsachkan riki mana chayqa paykunapas wañukullanmanpas karqa. Ahí está, están sacando, están sacando. Hukta hurqumuchkanku. No llores. Waqachkan, waqachkan. No llores. Manachu qipiruwaqchik? Ay, Dios mío. Ay, Señor. A ver, vamos a acelerar Este un está poquito. borracho. Está borracho. Man, imam. Por favor, si alguien está viendo del distrito de Cosme, que mandan una ambulancia, sí, o de Anco, porque hay un muerto y hay dos personas heridos. Hola, amigo Javier. Javier, puedes llamar para que vengan a, porque no hay alguien que les atienda. Hay dos heridos, hay dos personas heridos y no hay ni doctor, nada para que le ayuden. Y hay una persona fallecida. Por favor, estamos pidiendo que ayuden. No hay nadie que nos pueda ayudar, para que puedan llevar de emergencia. Hay dos personas que están mal heridas y hay un fallecido. A ver, purichaykachisunchik. Ajay, grabachkasqanman hina achikyamuchkanña, payaramunña, achikyamuchkanña. Grabachkan, grabachkan, achikyacharunqa, rikuchakuchkanña kunan jurachakunapas ajay. A ver, un poquito más vamos a correr. Kaypiqa más chataña rikuchakurun, ah. Más chataña rikuchakuchwaqa uraypi waqay. Uraypi ambulancia kachkaptin. Mayukama ripusqa riki, llaqtaymantas wischukusqa riki ambulancia. Acá está sus zapatos, su zapatito se había quedado. Tuku ukutami ripusqa wawqillaykuna, manchakuyllapa alma accidentekuna wawqillaykuna. Está vivo en directo, rikamas pasakuptillan chay pasaspanku grabarqaku, chaykunanqa achikyaramunña. Ahí está, se vino muy lejos. Ahí está, waknapi camilla, Ay, camilla chayna, pobrecito. ambulanciapa chay camilla. Chaytapas wischukurusqa riki, ukuman ripusqanpi. Ahí está, Ha pasado todas las las 4:30 cosas. de la mañana. Ya, achikyaramunña, mastaña achikyaramun. De arriba está lejos. Llamadakunapas kachkantaq. Ah, tukuy iman riki, chay ambulanciapi kaq papelninkuna, chay hampinkuna, chay alcoholninkuna, ¿Esto qué será? jabonchankuna, wantischankuna, chaymanta ¿De quién es su este? Supuestamente blanco traían. Chaynataq kan riki chay Sí. gasa, Su espadadrapo. tablerito también. O chaynataq riki chay algodón, tukuy pampapi llapa Ahora van más caen, una casa. Mantener despierta. Achikyaramunña, Que no se duerma, que no se duerma. achikyaramunña, ya ves. Va a poder hablar. Mami, ¿puedes, Ahí ¿puedes está. hablar con tu mamita? Sí. Pásale, pásale. No, yo voy a agarrar. Sí, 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 estamos viendo, señora, estamos Está viendo. herido, Yo voy a agarrar. Su hija que come. enfermera herido. No, atiendes con Mamita, acá nos hemos perdido, mamita. Antes ukumanta hurquramusqaku carreterapi de buscar la salida, nos hemos perdido. carreterapi ambulancia suyasqa. Mami, estoy acá con un montón de personas que me... Ya, escúchame, tú tranquilita nada más que yo me comunico contigo cuando ya esté estable. ¿Ya, mamita? Acá hay agua, acá hay agua. Estoy. Ay, una ni de moca. Chayna accidente pasakullasqa riki wawqillakuna paykuna kay Huancavelica lawpi Ancopi riki wañukusqa kiskay kirisqa chay sipaschaqa posiblemente enfermera o licenciada pay riki ancha kirisqa kachkasqa riki sutilla qhawaptinchik riki wawqillaykuna panichallaykuna. A ver, chaynaqa riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari mas rimari kachkan riki igual aquí tenemos a médico cirunista chay wañukullanman karqa riki kaypiqa nichkan 500 chankariytam porque qallariyninpi nichkanchik 200 chankariyllatam, pero mana sumaqtachu tupunku riki cálculo nomás 500 chankariytas karu ukuta ripusqa nispam kaypiqa huknin willakuypiqa nichkan riki kay sector Huarampata distrito Cosme Huancavelica carretera Anco Lamar nisqanpis chay pasakurunman karqa wawqillaykuna pallaykuna un médico cirumnista Yak Inga Román paysi riki wañukullasqa pay riki estudiasqa Universidad Nacional San Mayor de San Marcos nisqanpi wawqichallaykuna panchaykuna San Marquino llamkapakullarqa riki kay llaqtanchikpi riki chaynataq riki kay conductor Edwin Pica Ramos, enfermera Fiorella Echevarría paykuna riki kawsachkaqllataraq riki tarirachikuspa yanapaspa riki hurquchikamurqaku riki chay uku waqtamanta qaqamanta riki wawqillaykuna pallaykuna nin riki anchata sí arí kunan tuta achikyarusqa nisyu nisyu puyu ñuqaykupas trabajoman rispa riki puyu puyu chawpichallanta tutayaq puyucharaq ancha hinapi riki apuraman kallpaspan seguramente chofer riki un descuido pantaykurqa hinaspa qaqata riki ripullarqa riki wawqillaykuna pallaykuna no es falla técnica sino neblina nisqan wawqillaykuna puyu puyuchapi riki wawqillaykuna panichallaykuna mari mari mas rimari kaypitaq kachkan riki panichallanchik panichallanchiktapas sasachakuy hapirullan qayna punchaw tarde kay horataqa waqaypiña kakullachkarqa riki kamas programa tukuruspa qhawaykuptillanchikmi kamas kay reporte chayaykamurqa mana chayqa chay ratuchallapas riki pasaspan karqa willakuyta pero ya kunanpaqña riki siempre kaq riki panchallanchik ya 40 yaqa 50ta nisqa yaqa 50 ovejankunata riki wañurachillasqa riki kay panchanchikpa kasqa riki ovejankuna riki achkallaña riki achkallaña kasqa chay 50 wañuruptin casi hayka yaqa pachakchik ovejankakuna riki tanto tanto ovejata uywasqa paypata riki yaqa 50ta riki kay ovejachankunata riki rayo hapiruspan wañurachillan wawqillaykuna pallaykuna rayo kaytaqa mana uywachu mana machuchu mana accidentechu mana chay incendio forestal nisqanchu sino rayo riki wawqillaykuna pallaykuna kaypicha fotokunata qhawaykusunchik ovejachata kaypi justo qhawarichkarqani huk señaschata kay uyachan riki kachkan rupasqa kay rayo rayo rachik hinaspa kay rasparusqaraq uyachan lawta y kaypi kachkan wañusqa A ver, tenemos también más. Achkallaña fotokuna kachkan incluso. Achka periodistakuna watukuykurqaku hinaspan incluso municipalidad distrital Vinchos tiene también parte imagen institucional, paykuna asuykuspa riki fotota hurquykamurqaku, igual vecinokunapas kay redes socialeskunaman chaqchuykaramunku varias personas, achka runakuna riki panchallanchik waqa waqarisparaq riki yanapakuyta mañakun porque 50 ovejaqa riki achkasun wawqillaykuna panikuna chunka imallamantapas igual chunkallamantapas waqakuswanchik imama. Chaqa 50 oveja wawqillaykuna son bastante, son 49, 50 huk qipanchasqa huk rakisqa yo ninkuchu 50 huk rakisqayuq son 49. Chaymi wawqillaykuna pallaykuna panchallanchikta pasaron ari. Hay reportaje de parte de Municipalidad Distrital Vinchos chaypi qhawariwaq riki wawqichalay panchalay ima pasakusqantapas y justo chaypi yanapakuyta mañakuchkan riki yanapaykuwaychik ya nispa chaypitaq riki ta número de celular chaytakama yanapakuy chayachinapaq a través del municipio, a través de cualquier programa. Igual también ha ido al amigo de tribuna, chaynataq riki hina vecinokunapas, chayna vecinokunapas allin celularniyuqkunaqa jovenkuna paykunapas riki wawqillaykuna pallaykuna grabaykamullarqa riki hinaspa chaqchuykamullanku en sus propios redes sociales riki perfilninkupi chaqchuykamullanku chay maskarinapaq qhawarinapaq achkallaña kachkan riki chay llaki riki wawqillaykuna pallaykuna maypi kay pasakurun kay Vinchos lawpi rayo riki hapirun chay ovejachakunata chisi tarde más o menos según tapusqayman hina habrá sido aproximadamente 6 de la tarde aproximadamente nichkanchik wawqillaykuna aproximachkanchik mana exactamente chay horata ninchikchu pero yaqa chay horata riki rayo tuqyasqa incluso karutami chay rayoqa riki ripun riki según qhawaqninkunapa masqan willakusqankuman hina waklawmanta riki kaylawman Sucos lawmanraq chinkaykamusqapas chay rayoqa. Vamos a poner un poco de imagen aquí. Chaynata nichkanku chinkaykamusqaraqsi naqa chay rayoqa kay Sucos lawmanraq waklawpi rayoruspa. Na. Entonces wawqillaykuna pallaykuna a veces kayna accidentekuna pasakun kay naturaleza nisqan mana ñuqanchik imaynatapas atiruswanchu controlayta riki ahí está las imágenes. Ajá. Entonces yanapayta riki chaykachina yanapakuqkunaqa riki huk wata yuyachkani kayna Arizonapi kañakuruspanku riki panchanchikpa uywachankunata riki kañarullasqa riki chaypipas colaborarqaku yaqa dobletaraqmi recuperarqun nichkaraku riki. Imaynanpi kaykuna pasakun, bueno, taytanchik chay yachan wawqillaykuna pallaykuna imaynanpi kayna accidentekuna pasawasqanchikta quizás para ver nuestra solidaridad o quizás para hacernos ver algo, no sé, porque mana riki kaynakunaqa yanqapas yanqa pasakunmanchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Gracias por su sintonía, achkaqa riki uyarichkankichik kay programanchikta y bueno, más bien compartir, ¿no? Compartirchik ya chayna wakiqkunapas yacharinankupaq riki wawqillaykuna panichallaykuna riki llakiypaq ya kaykuna riki maypim pasakurun nichkarqanchik justo chayta willachkarqaykichik en la estancia Chupa, comunidad de Pucaloma, centro poblado Hasanqay, distrito Vinchos, kay Ayacucho suyunchikpi riki kay accidente pasakurun. Ari kay llaqtanchikkunapi manam kaynakuna kachkarqaraqchu riki ari uyarqanchik wak Huancavelica huk law llaqtakunamantaqa kayna atakuntinta vacatapas o kayna ovejachakunatapas uywachakunatapas rayurusqanta, pero mana kay ñuqanchik lawpiqa pasachkarqachu, hinaptin mana sintinakurqanchikchu, pero kay llaqtanchik ukupi kayna pasakuruptinqa lliwya sintinakunchik riki wawqillaykuna pallaykuna porque ayllupura kasqanchikrayku. A ver si vamos a buscar, a ver, este teléfono, teléfonotapas kaypi churaykusunchik ya, kaypinchik karqa churiypam chay teléfono nispa. A ver si ponemos este, más o menos 5, ¿no? No ha sido 5, porque 5 ta ñuqa hampuni a 5:30, chay horataqa manam rayukuna kararaqchu. Manam, ha sido un poquito más tarde, un poquito más tarde, casi las 6 habrá sido, porque aquí está este, un poquito este, ¿no? A ver, aquí está, Yape, ajá, ahí está. Kaytan churaykusunchik. Hawachanman, hanachanman, kayta menos yachaykachisunchik chaynapiqa. Un poquito vamos a reducir texto para poner su yape. Ahí está. Vivo en directo, kaykunatapas qhawarichkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Un poquito vamos a aumentar. Ahora sí creo. Sí, ajá. Chaqay kay teléfonoman chaychikunkichik ima yanapakuytapas nispa rikchaqchuykamullanku chaysi hina churinpa hina churinpa kay panchanchikqa foto qhawachkanchik paypa wawanpa teléfono rikaw Jesús Maldonado a través de la municipalidad nichkantaq rikaw yanapakuyta chaynapiki chaynapakuy kay panchanchikman chaykunanpaq claro pues achka achkamiki pima mana llakikunqachu prácticamente llapa qullqin rika haykapa chanintaq chay wawqillaykuna pallaykuna wañukun uywachakuna. Mas rimari, mas rimari, wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari. Chaynataq riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq wak Lima suyupi wak Rimaq mayupi wawqillaykuna pallaykuna huk joven riki huk mozo yakuman pawakuykunman kasqa riki yakuman pawakuykusqa imaynanpi machitiwansi qatikachasqaku riki suwakuna suwakuna chiki seguramente o ima runakuna chay qatikacharqapas chay wiraqochata hinaptinsi chaymanta ayqispan riki mayuman pawakuykusqa mayu riki kunanqa riki kay para timpuqa achka ripuchkan riki aw achka lluqllallaña ripuchkan y chay yakupi qiqiparullanman karqa riki wawqillaykuna pallaykuna wañukullasqa riki kay joven riki wawqillaykuna pallaykuna chay suwamanta iskapasqanpi mayupiña wañuyta tarirullasqa wañuyqa maypipas hayparamanchikyá aunque iskapachkaptikipas riki aw ya nayki kaptinqa punchawniyki kaptinqa citasqaña kaptinqa manaña riki iskapayta atillasunñachu riki wawqillaykuna pallaykuna kaypas llakikuypaq riki aw a ver iskaparunmanchik kara kay suwakunamanta riki pero mana atirusqañachu riki iskapayta astawanqa riki chay yakupi qiqiparullan riki wawqillaykuna panchallaykuna mana sutinta willarimanchikchu seguramente chayraq riki chay identificación nisqanta riki ruwallachkanku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chayta riki kay runakuna kay gobiernopi kaq tanto congresistas tanto atiysapa runakuna tukuyta riki ruranku riki hasta runa masintapas paykuna faciltam sipiykarin wawqillaykuna pallaykuna mana pinqakuyniyuq mana manchakuyniyuq atiypi kasqankurayku o hinalla chay atiypi tiyakunankurayku wawqillaykuna pallaykuna paykunataqa mas gustan imam chay atiypi tiyakuy pipas maypas wañuchun haykapas wañuchun ya con tal que ama ñuqata qachachawachunchu ama ñuqapa contraypi rimachunchu nispa riki wawqillaykuna pallaykuna paykuna nin riki pero imamantataq contranpi rimanqa rimanqa riki rimanqa riki wawqillaykuna pallaykuna contranpi riki contranpi porque yachasqanta riki rimanqa riki kaynam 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 nispa yachasqanta rimanqa y ama chay rimananpaq hasta wañuchin ña kay mama Boluarte nichkanchik wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluarte achkataña wañurachin testigokunata hina compañaqninkunata chay campañapi puriq masinkunata chay qatichupankunata o ñuqa sutinchani riki qatillinkichu riki qatillinkichunkunata riki wawqillaykuna chay campañapi puriysiqninkunata wañurachinmi riki wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluarte pero mana riki pay wañuchisqanchu sino por asalto, sino por accidente de tránsito, pero chaynatama kay gobierno kaqkuna ruranku atiysapa kaspaku makillanpi kan kamaykachin ya chay runata yarik upallachimuychik nispa. Y justo chaymanta rimarisqan wawqillaykuna pallaykuna kachpin kaypi huk audio rikaw chay audiota riki uyariykullasunchik. De ahí Quieren más cosas. A ti se lo quieren encerrar. Sería del lado del gobierno. ¿Cómo así? No entiendo. Mira. O sea, quieren más cosas, más fuerte. Pero no sé, pues, ¿qué, Pero ya para capturar y agarrarlo, así ya, que quieren ir con todo. ¿Pero quién quiere eso? Eso tiene arriba de la cabeza. Pero siempre. Hola, hijo. Va a tu cuarto, hijito. Va a tu cuarto, hijito. Va a tu cuarto. Sí, sí. Quien tiene bastante confianza con la hermana de la presidenta y con las tías soy yo. La presidenta. Sí. La... Entonces, el lado... parece que Martín ha empezado a jugar por ahí. Ahí Martín lo van a agarrar. También de Martínez lo van a agarrar. Lo van a agarrar. Entonces, por ahí, ahí son los políticos también. Ya. Por el lado de la presidenta también quiere ya... Agarrar. Lo van a agarrar. Entonces, por ahí, ahí son los políticos también. Ya. Por el lado de la presidenta también quiere ya chaparlo a ese pata. Ali Martín. No, no, al, ¿cómo se llama? A tu jefe. A Nilo. Nilo Burga. Ya. Pero que es más fuerte, ya, que cosa más fuerte para que tome una acción inmediata. Dice. ¿Pero qué te...? Ah, o sea, la Dina es la que te ha dicho a ti. ¿Qué quiere? Quiere? Sí, coordina ahorita con Dina es Morgan. ¿Morgan? Morgan Pérez de Aso, confianza, uno ahorita de la presidenta. Como ya no está el hermano, queda Morgan. Morgan. Yo con Morgan hemos hecho varias cosas. Claro, y claro, wawqillaykuna paykuna kaypi nichkan kay ex trabajadora de Friwinka, paymi kay Noemí Alvarado, paymi riki denunciarqa riki chay caballo aychatam warmanchikkunaman lliw kaypi atunta hina ruwaramuspan qaraykun kay a través de Qhaliwarma nispa denunciarikachkan wawqillaykuna paykuna. Y chayñata riki kay Carlos Guillén riqsinakunku wawqillaykuna paykuna, no es un cualquiera persona, kay Noemí Alvarado no es cualquier persona. Imaynanpitaq chaykunata yachan. Son cercanos pues. Huk a hermana riqsisqaykiwanqa imaynatam parlarunki, porque kaypi nichkan Carlos Guillén es allegado al presidencial. Allegado imaynantaq ladonpi riki kunan kay gobiernopi kachkan ladon, claro, kunan kay publicacionwanqa seguramente imapaqtaq rimarunki nispa ya karunchachkankuña rikaw. Entonces es como este, ¿no? Como qam riki riqsinakuwaq alcaldewan y hinaspa de frente riki parlariwaq rikaw, algo así wawqillaykuna paykuna. Y kaypi claro y clarita nichkan ya ama rimanankupaqmi kay natawan imacha huknin sutin kasqa chay payta chaynataq kay Carlos Burga chayta hapiruyta munachkanku, upallachiyta munachkanku nichkan rikaw. Pitaq chayta mandan nispa mama Noemí tapupayan, presidenta, presidenta nispa rikaw. Y chaypi incluso ahí está Morgan Quero, hinaspa kaypi nichkan riki yo kay último chaycha quedaron riki kay fotochapi. Yo con Morgan hemos hecho varias cosas. Mamallay, mama, ima cosaskunata chay ruwarunku, a ver. Entonces, kay gobierno, nirani ñuqa wawqillaykuna panikuna, kay gobierno wañurachin nispa, kamas challa chay pasakusqan ratolla, justo chay willakuy chaykamurqa hinaptillan nirqani, hemos sacado análisis, conclusión, pitaq wañurachin, gobierno wañurachin nispa. Chaqa grabación ninkuna kachkan, ¿no? Y kaypi tupachinchik alli allinta wawqillaykuna panikuna, achka cosapiñam tuparachinchik ya. Ñuqapa rimasqay cumplikun lliwcha wawqillaykuna panikuna. Así que tienen que escuchar rimariyninchik imachamantapas ya. Manaraqpas pasakuchkaptin uyarinayki hinaspa anchaymiki kanqa ya. Preparadoña suyanki. Ya advertido ya wawqillaykuna panikuna. Kay programa achka cosaskunawan nirqanchik. Y chaykuna yaqa llapan cumplikurqa. Castillota manaraq palaciomanta hurquchkaptin nirqani, Boluartem traicionanqa, hurqunqam, ñam pactota ruramunña, ñam kayta, kayta, kayta ruwachkanña ya. Y todo está pasado lo que he dicho. Y kunan kay nata chay Burgata wañurachinku, hinaptinpas nirqani, a ver, kay gobierno wañurachin, chay kay hina kay vivo indirecto, chay conclusión nisqankunata hurqurqanchik. Y chaypi nirqani, ari, kay gobierno wañurachin nispa, ahí está, pues se ha cumplido. Mana nisqayta chaqaya documentamuchka yaqa chay paykuna nimuchkan, ari, ari, ari. ¿Ah? Porque kay audiokunata mana yacharqanchikchu, mana ni riqsirqan, porque kaykuna kanman karqa, chay ratoqa yaki sumaq miskirachiswan kara rikaw, pero chaypi nirqanchik, imaynanpitaq wañurachinku, seguramente tumpaykunqa, chaypi imam lluqsiramurqa qallariychanpiqa, nam paro cardíaco qurusqa, hinatin wañukusqa, chaynatam llapa chay medio de comunicación chay ratolla públicamente qallaykurqaku chay Burga wañukuptin. ¿Ah? Chay Burgacho este na, ima sutin? Chay, claro, Carlos Burga, pero no. Entonces wañukuptin wawqillaykuna pallaykuna, ¿no? Chayna publicacionkuna puririchkarqa llapachallan chay medio de comunicación riki kamaschalla chay conclusión nisqankunata hurqurqanchik kaypi. Mapas ninqaku y justo nichkaptiy ya públicamente qallakuykunkuña como Grupo Comercio, Panamericana, Canal 4 chaykuna nichkanriki nanam este paro cardíacowanmi chay testigo de caso este gerente de Frigoinca wañukun nispa ya públicamente qallakuchkaraku. Y chayna karqa ya huk punchay paqarintinpaqa chaqaya chay médico legista niykamun manam qipanpim tuksiparusqaku. Hinaptinqa chayta qiwiykamunku chaynata publicaykamuntin ah kikinmi tuksikurusqa, eso ha sido un suicidio nispañataq qiwiykamunku. Hinaptin kay programa nirqanchik chay paqarinnintin programanchik kaspa manam imaynama wasapiq tuksikurunkiqa, tuksispaq tuksikuwaq qasqupikamachiki. O sea, qipanpa kachkarqa hinachkaptin qipanmanta de traición tuksiparamurqaku wawqillaykuna paykuna. Cuchillowanchu, navajawanchu, clavowanchu, imawanchu tuksiparamunkus porque mana chaytaqa solamente dice objeto punzo cortante nispa amiga. Cuchillochi kara seguramente. Aw, porque paykunaq chayñatariqa parte general nisqanta exactamente un objeto punzo cortante igual a cuchillo, igual a navaja, mana chaytaqa niwanchikñachu. Chaypi nirqa y justamente nirqanchik rikaw imaynama qhipantaq tuksikurunqaqa wañurachinku, wañurachinku, wañurachinku y chaymantaqa paqarintin minchantinkunamanqa cierto wakiqkunapas analizanku a ver imaynatam cierto tuksikurunkiqa qhipaykipiqa matankaykitaq imaynatam tuksikurunki, tuksispaq tuksikuwaqriki ñawpaqniykita o waqtaykita, waqtaykitaq tuksikuruwaq pero qhipaykita, wasaykita, matankaykita, no pues. Entonces kay audioqa kachkan manaraq wañurachichkaptinku wawqillaykuna, manaraq wañurachichkaptinkum kayta parlasqaku. Y kayta parlachkaptinku justo karqariki aw kachkanmi huk audio nispa kay mama Noemí riki rimarqa, kay audiomantachik rimarqa, kachkanmi audio. Hinaspa paypas nirqa wañurachinkum nispa. Y kunanqa chaqay audio rikurramun, ciertota kaqay Carlos Guillenwan allegado presidencial paywan rimachkan Noemí Alvarado de empresa Frigoinca, entonces eran cercanos, pero negociarqa kay kaykuna chay Frigoincawan riki chay llapa productokunata chay caballo aychakunata rantispa riki chay warmanchikkunaman aypunanpaq. Y kaypi claro y claro nichkan manaraq chay kay audio kachkan manaraq wañurachichkaptinku. Hayka punchaw antes, no sé, kikin mama Noemí Alvarado yachan riki, hayka punchaw antes kay parlarqaku rikaw. Pero kay parlaspa manas unaychu pasasqa. Manas ni semanapas pasasqachu nispa nichkanku. Iskay kimsa punchawllanmansi chay kay parlaruptillanku wañurachinmanku kasqa. Imapaq ama mama gobiernopa sutinta rimananpaya porque poder judicial tapunman karqa o fiscal tapunman karqa. Pikunataq kaykunata yachan nispa tapuptin rimanman karqa, ari yachanmi Boluartepas, pero kunan como wañurachinku, ya no hay testigo. Aw. Ya no hay testigo, pues wawqillakuna pañakuna, testigota wañurachinku. Porque jefe, como jefe, jefewan riki, jefe pura parlaqku riki wawqillakuna pañakuna. Qatiqniykiqa riki, ah, niwarqa, o kayna audiokunata tarikunki riki. Ah, chayna claro y claro wawqillakuna pañakuna, hasta kay gobierno wañurachin, haykatañach wañurachinpas. Achka runataña wañurachin kay gobierno testigokunata. Caso Freguinca también, caso de este de ima sutin chay warmichakunapa chay agenda ninku, qharipas agendataqa ruwakuswanmi. Chay caso agenda chaymanta y no sé ima casokunamanta qunqarunchikña kaypi achka mantam karqa testigokuna kay mama Boluartepa contranpi rimaqkuna wañurachinku testigos claves como Carlos Burga. Kunanqa pitañam tapunqaku, qatiqninkuna tapunqaku, paykunaqa manam yachanichu, kikinchik yachakun nispa ninqaku. Kayna kay gobierno wawqillakuna. Entonces huk gobierno Tayta Diospa siminpiraqmi qayninpakunaqa Tayta Diosmi niwarqa, Tayta Dioswanmi parlani nispakunaqa nirqa, imaynam kayna wañuchiptaq Tayta Dios rimapayanqaqa. Chaqa ministro de salud kayna wañuykunamanta caso caso Burga, caso tukuy rikchaq wañuykunamantaya. Imanintaq ministro salud? Amaya noticierokuna chay wañuchikuykunata publicaychikchu. Porque chaynapiqa manam yapakunqañachu chay delincuencia. Un momentito, señores, cuenta tukurunkichikchu kay ministro saludpa rimasqanta? Primero, nichkan ama chay wañuchikuykunata publicaychikchu. ¿No? Kaqay kay kaypi nichkanchik, qatikachasqakus machitiwan kay jovenchata kay mozuta hinaptinsi ayqikusqa. Ayqispan riki mayuman pawaykurqa. Wañukun, mayu wañurachin. Y amas chaykunata publicasunchu nin. Hinatinqa anki pasa, a ver kayta nisunchik, hinatin mana publicaptinchikqa kay kay wañukuy mana kanqachu. Chayna nichkan, porque así no aumenta la delincuencia, porque manan chayta publicaptikichikqa delincuencia yapakunqa nichkan. O sea, ñuqayku, ñuqa o kay llapa a través de redes o a través de medios de comunicación, mayqin mediontakamapas, porque hay varios medios de comunicación, o sea, escrito, televisivo, hablado, mayqintapas amañas willakusunñachu, hinatinqa manaña yapakunqañachu chay wañuykuna. Cuenta tukunkichikchu kay wawqillaykuna pañakuna o kay ma tayta ministro cuenta tukunchun kay rimasqanta? Chay wañuyqa existinqaya, solamente mana yachasunchu. Y como mana yachasunchu, hinatinqa ya manam wañukuy kanchu nisunña. Pero en realidadqa chay wañukuyqa kachkan ya. Pero como mana uyarinchikchu, manaña pipas willawanchikñachu, hinaptinqa ya manam wañukuy kanñachu, ahí está, todos estamos tranquilos, felices. Kay gobierno chaqaya wañukuy chinkarachin, may noticia rimamunñachu wañukuymanta. Chaynata piensasunchik upasima. Anchaytam munan kay tayta ministro. Manaña rimasunñachu wañuymanta, hinaptinqa ya como manapas wañukuy kachkanmanchu hina rikchakurunqa riki, anki kachkaptinpas. Anki kachkaptinpas. A ver, kay lawpi, a ver, vamos un poquito. A ver, kaypi justo chaymanta huk lawman churarusqani chay tupaqchanta, kunan maskaykusunchik. Tupaqchanmi kay kaypi kachkarqa, un ratito vamos a buscar. Tupaqchanta. A ver, a ver, a ver, a ver. Ajá, ahí está. Kunaña kayta tupaqchanta tarirunchikñam, ahorita vamos a publicar. Maymi kachkan kay, no? Kaychu kapas. Ankay. Listo. Ya. Kaqay wawqillaykuna, pallaykuna kay ministro chay nichkan, pero imanintaq chay Senadif? Chay Senadifmi chay wañuqkunata anotanku riki wawqillaykuna, pallaykuna, tupunku. Mana anotayllachu anotanku, aswan tupunku. Ya. Porque wañukuqkunaqa listamanmi yaykuchkan, porque incluso wañukuqpaqtaqa riki hasta DNI-nintapas wañukunmi ñispañami markaykunku, sutintapas fallecido. Nan kan cisnin kan, ya chaypipas ninqa ya fallecido, mana servicio integral de salud nisqan chaytapas manaña atendichikunqañachu porque ya wañukunña. Igualito chaynapipas riki chay, por ejemplo, quizás pensión 65 chaskira riki o ima pensiontapas tenqa lluqsiykamuq wañukunñam nispa, chay pensiontaqa manaña chaskinqañachu chay punchawmantapacha. Pipas maypas, porque imapaq piñama herederoñachiki chaskispaq chaskinman, pero mana kikinqa manaña riki. Kaqay kay Senadif wawqillaykuna justo chay listata riki hatallin, porque wañukuqpaq lliwpamiki kan certificado de defunción nisqan, porque wañukuqtaqa ahí mismo pampana. Icha wañukunmi nispachu dejarunki, allqupas kuchipas imapas mikukuchunya, asnakuchunya nispachu dejarun. Manamiki wañukuqtaqa riki imayna runatapas hasta mana dueñoyuq runatapas Mana dueñoyuq nichkanchik porque kanriki wawqillaykuna pallaykuna wañukuqkuna hospital kaqkuna mana aylluyuq riki o kaspapas kan ayllun karupi riki chayta nichkan mana dueñoyuq. Pampanqakumiki chay nichos comunes nisqankunapi. Huk chay dejarunqaku mana aylluyuqmi chayna dejarusunchikña mejor wischuykamusunchik calleman nispachu ninqaku manamiki. Entonces siempre kanqa certificado de defunción hinaptin chaytamiki kay tupun kay SENADEF. Imanintaq SENADEF kay enero killa mana qayna watamanta sino enero killallamanta. Porque tayta kay tayta ministroqa nichkan ama chay wañukuykunata publicaychikchu chaynapi ama wañukuy kananpaq. O sea, kaytaq mana mana wañukuy kananpaqchu mana publicananchiktaq munan astawanqa ama chay wañukuykuna kasqanta yachananchikpaqmi. Porque como manaña willakuy kanqañachu kay wañukuqkuna manaña yachasunñachu riki. Accidentekunata kunanlla chaqay ñawinchachkanchik riki accidente pasakurun Vía Los Libertadores, Huaytará pasakurun, Anco, Huancavelica lawpi. Hinaptinqa sichu manaña publicasunchu chayta hinaptinqa manaña yachasunñachu riki. Mana yachaspaq pinsasunchik mana pasakusqanta, pero chay chismikunaqa riki aunque manaña radionta o cualquier medio de comunicación, manam radiollachu kunanqa hasta redes sociales kanmiki otro medio de comunicación. Chaymi manaña publicasqapas rikuqninkunaqa rimakunqamiki, wañukusqan kay tal rikurqani, hukman willakunqa chaypas ari wañukusqa hukman boca en boca ya pues. Porque chay comunicacionqa riki simintakama purikunqamiki. Pero kay SENADEF, SENADEFman tukusun. Imanintaq kay enero killa mana kaypiqa nimachkan 2024 mantachu. Enero killapi manaraq ni enero killa tukuchkanraqpachu wawqillaykuna paykuna, manaraq. 10 punchawraq faltan kay enero killa tukunanpaq. Haykaña wañukun o haykataña wañurachinku nisunchik, mana wañukun kikillanchu, huktaqmiki chay unquywan wañukuq, huktaqmi chay accidente tránsito wañukuq. Como kay iskay rika, tanto Vía Los Libertadores wak Ancopi huk wañukuq, hukpas iskay wañukunku rika, kay accidentepi kunan kay achikyay pachapi. Manam chay wañukuqmantachu nichka, sino homicidios. Homicidios imataq wañurachinku ya. Chay sicarios nisqan balawan qatikachaspa, porque a veces chay willakuykunata manam churamuniñachu. Pero sapa punchawmi lluqsimuchkan kay. Wasinmanta lluqsiykuqtas wañurachin. Restaurante mikuchkaqtas wañurachin. Chay hatun supermercados ninchu chaypi rantipakuchkaqtas wañurachin. Wasinman kutichkaqtas wañurachin. Carropi purichkaqtas wañurachin, balearunku. Chay natapas chay caso testigo chay doctora manachu chay napi kay congresopi llamkapakusqa. Y chay llamkapakusqanmanta lluqsichkaptin chaqay yaqa 50 balata kachaykusqaku, chaymanta 19 bala hapirullasqa. Hasta taxipi, taxipi chayta pasaron, Taxipi richkan igual baleaykusunki chay haykata nin pachakninpi wawqiyku manaraq, a ver, pachakninpi kaspaqa sapa punchaw haykata wañuchichkanku. Si solamente son 20 días. ¿Ah? 2 por 5, todos los días. Sapa punchaw wañuchichkanku pichqata, suqtata, kimsa, tawa, pichqa, suqta wawqillakunpa. Sapa punchaw wañukuchkan. Entonces, ña pachak suqtantaña wañurachinku. Qayna punchaw uqayninpakamalla, kay domingo punchawkama. ¿Ah? Pachak masña, entonces chaqa nichkanchik, a ver, hayka punchaw pasaron, ya 20 punchaw. 20 punchawta, a ver, dividir pachakta haykataqa, 5 por 2. 5 por 2, pichqata, suqtata, kimsa, tawa, pichqa, suqtata wañuchichkanku. Huk punchawchik kimsa, huk punchaw riki tawa, huk punchaw pichqa, huk punchawpi suqta. ¿Ah? Pero tupusunchik ya sapa punchawpis pichqatas wañuchichkanmanku hinaña riki sumaq exactochata riki tupuykuptinchikqa. Sapa punchaw ya sacando la media chaynataña nisunchik. Pichqa wañukun sapa punchaw kay tema delincuenciawan, ¿ah? Mana kayqa unquspa wañukuychu, mana kayqa accidente de tránsitochu, mana chaytachu rimachkan, porque accidente de tránsito uff, sabe Dios, haykay wañukunkupas wawqillakuna pallaykuna. ¿Ah? Son más de 100, diario, más de 5 personas fallecidos diario wawqillakuna pallaykuna. Chayta nin kay Sistema Informático Nacional de Defunciones, SINADEF, chaynam sutin kay SINADEF. Sistema Informático Nacional de Defunciones. Chay wañukuqkuna tupuq, chaypim paykuna nichkanku rika, pitaq wañukun unquywan nispa, chaykunaqa tapuykuna tiyan, ya, cancerwan haykata wañukunku, ya, tanto. Operachikusqa hayka wañukun, tanto. Accidente tránsito haykata, paykuna tupuchkanku chayta, hinaspa niwachkanchik. Chay homicidios violentos, o sea, asesinatos, en otras palabras, por sicarios, ¿ah? Chaqaya 106 wañukun. Diario 5 o 6 personas wañuchisqa kachkan kay Perú suyunchik. Y mama gobierno puñukuchkan. Y taytachas congresistas leykunata favorninpi ruwaykamun. Chaymantapas rimarisunchik, ma, taytacha congresistakunamantapas. Chaynam kachkan kay situación kay Perú suyunchik wawqillakuna. Gobierno pakayta munan. Aw, amaña chay wañuqkunata willakuychikñachu, chay mana willa, chay manaña willakuptikichikqa manañami wañukuy kanqañachu, nispakunara. Upachu kay ministrokuna sunsupaqchu hapiykuwanchik. Imaynamá, a ver, manaña willakuptinchikqa chay wañuyqa manaña kanqañachuqa. Wañuyqa kanqamiki, aunque willakuptinchik mana willakuptinchikpas, chaqa nichkaykichik, achkaqmi chay wañuchinakuykuna kan, pero manam lliwchatachu willamuykichik, rika. A veces ninqa chay nishu grave, más o menos emblemático ninku, chaynankunallataña willamuykichik. Casos emblemáticos kan, rika. Por ejemplo, kay punchawkunallapi, napi restaurantepi mikuchkaqta wañuchisqaku, chay tienda supermercado chaypi rantipakuchkaqta wañuchisqaku, chaykunataqa mana willamuykichikñachu. Pero ñawincharaniya, ya llumpay wañuy nispa, mana chaytaqa churaykamunñachu porque ya willakuyqa tukuy rikchaqlla wawqillakuna pallaykuna. Ahí está, pues wawqillakuna, chay wañukuymanta kay asaltokunamanta chay delincuenciamanta rimaspaqa kaqaya. Ministerio de Cultura chaymanta wawqillaykuna pallaykuna lliw suwarunku. Pitaq chay suwarun? Chaypina trabajaqkuna. Walter González López, asesor legal de Oficina de Operación y Mantenimiento, ninriki. Investigachkanikum, chiqapchasunchik, pikunam, pikunam chay llapa imankunatapas apakun. Kay Ministerio de Culturamantapas chaqaya llapa imanta apakunku wawqillakuna pallaykuna. Laptop, computadoras, imakuna karapas. Desmantelando wawqillakuna pallaykuna. Trabajadorkuna chayta ruran, suwakuna chayta ruran. Según kay tayta asesor legal pa niwasqanchikmi está en investigación, o sea, mana willayta munachkanchikchu. Pis may chayta ruwan. Trabajadorkunachu? Icha asaltantekunachu? Icha chay protestaqkunachu? Aunque protestaqkuna manam kanchu kunan punchawkunaqa. Porque protestaqkunam facilta tumpaykunmanku chay punkunta protestaqkuna pasaptinqa. Chay protestaqkunam punkunta pasachkara, chaymi chayta ruwarun nispa chiki qiwiykamunmanku rika. Mana chayna kachkaptinpas. Mana chayllachu, kay nortepi wak norte lawpi wawqillakuna pallaykuna, Trujillopi exactamente. Chaqaya sede del Ministerio wawqillakuna pallaykuna o de Poder Judicial nisunchik. O sede del Ministerio Público, mana Poder Judicialchu. Chaypis pantaytaqma, pues iskaymi kaw, hukninmi Ministerio Público, hukninñataq Poder Judicial, a veces. Hukllawaruyta munani, hukllaman iskayninta. Ministerio Público mayqinta chay fiscalkuna, fiscalkunami sapaña, mientras Poder Judicial ñataqmi juezkuna. Chay fiscalkunapa wasinta chaqaya wawqillaykuna pallaykuna dinamitaykunku. Nichkanku chay dinamitaykuspaqa borrayta munanku achka investigacionkunata, papelkuna seguramente, archivokuna, carpetakuna, Chaypi kachkan testigokuna, chayta chinkachiyta munanku, wawqillaykuna, chayta ruraspanku. Y chaymanta kunan congresistakuna chayraq manaña kay delincuenciata harkayta atiptinku. Paykunapa karqa kay prácticamente desde 2021, 21, 22, 23, 24, tawa watantin. Ya, karqa kay mana allin runakuna amaña kayna sachakuyman haykuananchikpaq leykuna, allin leykuna ruwanankupaq. Pero mana ya paykunaqa llaqtapaq ruwanqachu leytaqa, paykunaqa ruwan yaqa contratista hinañam. Hukaqnin empresa contrataykun, chaymanta rimasunchikmi. Hukaqnin empresa contrataykun kay congresistata, ya señor congresista, toma tu 1 millón de soles o 500.000 soles o medio millón de soles o dólares. Ruwaykapuway huk proyecto leyta hinaspa aprobaykachipuway. Pagaykun, ya no te preocupes, ruwaykapusayki. Imaynachataq haykanachatataq munanki? Asesorniykuwan parlachaykus chaywan kay término churachaykusunchik, aprobaykusunchik, qamkuna beneficiakunkichik. Chaykama chayanchik wawqillaykuna, chaqay qayna wata desde 2022 watamanta chayta rimakachanchik. Kay congresoqa leytaqa ruran qullqillapaqmi, qullqita pagaykun hinaptin ima leytapas ruwarapusunkiman empresariopa favorninpi. Justo chayta ruwaspamiki kay llapa leykunata ruwakuchkanku riki paykuna favorllanpaq wawqillaykuna paykuna, no importa que sea delincuente chay yaqa kay mama Keikopa simin tupan. Ima nirqa chay puntata no me interesa que se perjudiquen 1000, 10,000. Eso no va. Ñuqa yaykuspañam ruwasunchik. Chaychusmi kunanpas cumplikuchkan. No me interesa que todo el Perú se joda. Ñuqapaqmi Castilloman votaraku. Ñuqam votawanmanku karqa. Castilloman votasqankurayku ya chay leykunata lliw delincuencia favorllanpi ruwamuychik. Paykuna llaqta runata waqachinanpaq. Chaynata kay mama Keiko piensan wawqillaykuna paykuna. Y chaymi pasakuchkan. Y kunanqa kay manaña controlayta atinkuñachu chayraq ministrota ya sancionasunchik. Lluqsikuchunña manaña atinñachu, manami wawqillaykuna ministropichu kachkan si mama Boluarte mana allintachu ruranqa, por ejemplo, caso de prisión preventiva. Chayta anularachinku, chayta Congreso kaqlla kutiykachiyta munan, mama Boluarte mana chayta publicayta munanchu, ari niyta mana munanchu. Imapaq? Turin kacharisqa kananpaq, Vladimir Cerrón kacharisqa kananpaq y llapa chay acusados pi, tukuy acusado riki kachkanku riki, chaykuna ama carcelpi kanankupaq, prisión preventiva. Pero chayqa funcionan paykunallapaq, mana Castillopaq funcionanchu, mana funcionanchu kay mama Betsy Chavezpaq, mana. Paykunapaq mana, huk leymi paykunapaq. Chay prisión preventiva leyqa mama gobiernopa turillanpaq, chay Vladimir Cerrón paypaq, y chaynallataq wakiqkunapaq, chay wakiq delincuentekunapaq. Y chaywan beneficiakuspanku lluqsikuchkanku calleman llapa delincuentes wawqillaykuna paykuna. Aunque musyaruspapas mana hapiyta atichkankuchu. Porque prohíben wawqillaykuna. Solamente detención nisqallanta, detención rika punchawniyuqmi. 24 horas, 48, según rika, 48 horas, 72 horas, chaynallatan qatallinmanku. Hinaña semanapas imaynata haykaynata ruwaspapas tiyarachinqaku chaymantaqa kachaykunan porque abogado ninqa, ay señores, abuso de autoridad rurachkankichik, leymi niki nin amaña hapinaykichikpaq. Siempre detener ya, ñami tukurun chay detención. Mana prisión preventiva kanñachu, así que kachaykuychik. Lluqsichakamunqa. Y chaymi pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Kunan kay napi kay Trujillopi chay Ministerio Públicopa chay localninta dinamitaruptinku chayraq congresistakuna piñapakunku chay ministrotaya qhariasunchik, ministro huchayuq nispa. Kaqay Clades Ichais de Honor y Democracia. Jaime Quito, bancada socialista, Norma Yarro, Renovación Popular, paykuna chayraq qurqusunchik chay ministrota mana atinchu. Censurasunchik chay santibañista, censuranqakuchu imayna, porque mana censurayta munankuchu, porque congresistakunapas Congresistakunapa ministronkunami kay ministrokunaqa hinaptinqa sichum huknin congresistapata hurqurapunqaku hinaptinqa huknin congresistakuna huknin partidopa ninqa imapaq hurqurapuwankiku. Ya, ñuqayku ñuqaykupas qamkunapata hurqurusqa. Ama ama hurqura mejor kaqlla kutiykachiychik pero huktaña huktaña. Es puro negociazo, wawqillaykuna panikuna, puro negociazo. ¿Ah? Chaqa Trujillomanta rimaspa kaqa nichkan dinamitatam chay Ministerio Público punkunpi kaqaya destruyusqakurqa. Chayta tuqyarachinku nispa wawqillaykuna panikuna. Y vecinokuna kirisqa tarikullarqaku, a veces chay vidriokuna tuqyaruspa hapirqarin rikaw. O kay zapatowanpas, llaspa zapatowan o qala chakipas puri imaruspaqa chay saruspaqa ya kirisqaña. ¿No? Chay pasakun kay vecinos de urbanización San Nicolás. Paykunas chay kirisqa tarikullanku. ¿No? Iskay explosionraqsi kasqa. ¿No? Chay pasakurqa qayna punchaw achikyay pachapi wawqillaykuna panikuna. Chaynan kachkan kay asuntopas wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaymanta imanintaq kay mama, no, fiscal, mama fiscal imanintaq. Kay gobierno mana aprobayta munanchu prisión preventiva, es una herramienta, ñuqayku chay herramientata utilizaniku imapaq chayman hapipakuspa kayna mana allinkunata rikaw kayna mana allinkuna ruraqta aw chay prisión preventiva apaykunaykupaq nin rikaw. Claro pues. Pero imanintaq kay gobierno? No, ellos trukukunam paykunaqa. Contranchikpi kaqkunaqa trukukunam. ¿Ah? Chay leyninkutapas manataq aprobanakuyta munankuñachu. ¿Ah? Porque chaypipas negociazo kan, rikaw. Hukmiki hukninmiki chay puntari qhiparinan riki. ¿Ah? Qhiparinan. Ah. A ver, chay imatawantaq kay primero achkas willakuyqa kakuchkan, uf, imallamis kanqachichu. Ay, pero hinata avanzasunchik rikaw. Chaynataq riki kay chayraq kay tayta Marino de Basineca ninku paytaqa. Ah, chayraq paytapas sunquchanman tupaykuptin rimarin. Ah, imanintaq? Ninriki wawqillakuna pallaykuna. Ah, kayqa un acto de terrorismo tam ruwachkanku chay kay kañaykuqninkuna nispa. Pero ima celebraciontaq karqa chay acto de terrorismo ruwanankupaq? Karqachu imapas. Mana chayllachu, sino que hay más. ¿No? A ver, kay horachanqachu. Ahí está. Ah, a ver, qué aguanta. Ministerio Inferior Interior kunanpaq niwanchik. Ñam hapiykullanikuña. Ah, chay Ministerio Público man wischuykuspa chay dinamita tuqyachiqninta. Ñas yachaykachinkuña. Ah, ñas hapirullanku nisunchik. Ña hapirullankuña. Ah, a ver, kaymanta masta rimarispa, a ver, kachkaraq achkaraq willakuy, tukusunchu imallamuch kanchikraqchu. Kaynakuna pasakunanpaq ama chay mana allin ruraqkuna cárcel rinanpaq pitaq huchayuq. Tumpachkarqaku gobierno huchayuq, mana tumpachkarqaku manam Castillo huchayuq, hayninpalla mama Boluarte Castillo tumpaykun. Tumpachkaraku, bueno, hukkunawan tumpachkarqaku, mana kikinku asumichkarqakuchu chay cargota. Hinaptinqa pikunam chay leykunata ruwaparamun, leyes a favor de la criminalidad e impunidad, Partido Keiko Fujimori, de César Acuña y Vladimir Cerrón. Paykuna amplia mayoría kakuchkanku, Hinaspa leykunatapas munasqanku leyta rurakamuchkanku. Chaymanta, a ver, kay horachampi, hinaspa kaypi nichkanchik congresistas investigados. Chay leykunata ruraykamunku imapaq ama paykuna investigasqa kananpaq. O sea, kay leykunataqa ruramuchkanku paykuna ama carcelasqa kanankupaq, único que carcelaytaqa munanku tayta Castillota, ama Boluarte, ni Turinpas, ni pipas ama castigasqa kananpaq, ama carcelasqa kananpaq, igual el Huaycus Corima, wakiqkunapas. ¿Ah? Chayna niwachkanchik kaypi. Kikin congresistakuna chay leyta kikinku beneficiakuspa riki kay justiciaman escapanankupaq leykunata ruraykunku. Ay, wawqillaykuna, pallaykuna. Chaymi chay delincuencia riki. Aunque hay que hablar también, ahí está el porquisito. Porquisito chakanpas wichikuykun riki, kay Acholawpi. Unayña kasqanrayku riki, ima chankuna chay wichiykunpas. Hinaptin ima nin porqui? Imatapas ninchu. ¿Qué tal porqui? Chaysi chay potencia mundial wawqillaykuna pallaykuna. Porque Limata ñaq paskachichkaq hinaña, pero en realidad kanqa en realidad kay Limaqa kanan potencia mundial sa, según porqui. Chaynata rimakachaptin ñuqa mana creerqanichu. Ay, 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 wawqillaykuna pallaykuna. A ver, chaymanta ima nichkanchiktaq, a ver, chaykamallanchu, a ver, vamos a buscar un poquito más de información. A ver. A ver, más abajo, kay achkallam kachkan, akllachamuchkanchik wakiqkunata. Etapas otra delincuencia wawqillaykuna paykuna. Sicario wañurachin kay abogadonchikta, abogadonchik nisqaña, abogadota, llaqta abogadota. Mana abogadotachu, periodistata wawqillaykuna pantachkani, abogado nichkaniña. Periodistata wawqillaykuna paykuna wañurachinku Icapi. Kunaqa ni periodistapas escapanñachu chay sicariatomantaqa wawqillaykuna pallaykuna. Manam periodistapas escapanñachu. Ya no ya. A ver, a ver, ya chayta mana churamusqanchikchu. Hasta periodistatapas kunan wañuchisqankuña, está periodista Gastón Medina. Payta riki wañurachisqaku sicariokuna Icapi. Sicariokuna wañurachin Icapi. Nadie se escapa, ama de casa, chofer, empresario, pollero, restaurante, ima sutiyuqpas qullqichayqlla kayqa, ya cuputañam paganayki. Oh, rendición. Ash vida. Sicario wawqillaykuna paykuna wañurachinku Icapi. Pimantaq tumpasun? Autoridadkunaman? No creo. Pi autoridadman? Al tayta Juan Carlos Arango, imallatapas llaqtanchikkunapas valikunkuchu. ¿Qué más tenemos? A ver. Bueno, chayllañachusmi, chayllañachusmi, ya son 9. Ah, kachkasaraq tiempo, pero tempranotaqmi qallarqanchik. Chaymiki. Entonces, tukupachaykusunchik kay partita, rikaw. Ima nichkantaq kay mama fiscal anchataqa uyarunchik ima. Estamos ya equivocando, a ver, vamos a repetir. Congresistas investigados. Lima, potencia mundial, chaypim quedachkanchik. Ajá. Kay tayta Harvey Colchado, paymanta rimaspa. Yanqachiki ñuqamantaqa rimakunki. Ah, más bien aceroman, asiloman mana aceroman chaw. Bueno, kaypi nichkan kay tayta Harvey Colchado, paymantaña mejor rimaykusunchik. Harvey Colchado nichkan ama cartakunata yanqapas yanqapas mama gobierno mandamuwaychu. Ñuqaqa manam contestamusaqchu. Más bien trabajoman churakuychik nispa wawqillakuna allintam chayta qaqchan. Más de 100 asesinatos, a lo menos Colchado. Aunque mana allin ruwachkaspapas ya se está mereciéndose más. Alerta, chaypis kachkantaq mamallay mama. Imakunachi rikurimuchkanpas. Alerta, modalidad de estafa. Ah, fiscalía wawqillakuna pallaykuna kay Ayacuchopi imanintaq. Estafas kay Ayacuchopi kachkan wawqillakuna pallaykuna chay raspa y gana nisqanwan. Ganarqunkim qullqita 1000, 5000, 100,000 chaynakuna qillqasqa kachkan rikaw. Chayqa trampayuqsi manas nunca ganawaqchu. Ah, chaynata nin rikaw. 200 más. Bueno, raspa gana nisqantas ama rantisunchu wawqillakuna pallaykuna. Ah, chay raspa ganantakamapas kachkansi chay. Ah, a ver, kayta kutiykasunchik huklaman. Ankay raspa ganapipas engañakuchkankus, qullqitam ganakunki tanto tantota nispas rantikurunki en realidad. Kanchu qullqiqa, kanchu imapas. Tanto cuestan raspas ganakur y te vas a llevar una casa, tantos miles de soles nis animaykusunki. Ah, nispaqa imata ruwanqakuchu. Ah, chaynan kachkan kay asunto wawqillakuna. Tukupachaykunanchikpaq kaypi. A ver, ahí está el comunicado. Tukupachaykunanchik wawqillakuna paykuna kay na kay mama Norma Yarro imanintaq kay mama Dina Boluartemanta. Amaña kutimuchunchu chay mama Boluarte. Ari, imaynapi nin porque ñamiki mama Boluarte riki aka Suiza nisqanpin tarikuchkan. Chay Davos nisqan llaqtapi. Taksachalla chay llaqtakuna Europapi mana ñuqanchik pinachu kay machu machu ciudadkunachu. Son más ahorrativos. Amaña kutimuchunñachu wakpin tiyakamuchun, aunque sea ayqikuruchunpas. Nisparaq wawqillakuna rimanku kay congestakuna. Si kay congestakunataqa aprobachkanpas, autorizachkanpas. Karullamantaña manejamunki, gobernamunki nispa. Ah, kaypi mama Norma Yarro imanintaq. Ah, Suiza mamillaron, chaypi mejor quedakamuchu. Kaypiqa pipas kuyanchuqa nisparaq. Pero payqa imanchkantaq. A ver. A ver, a ver, a ver. Siguiente, a ver, siguiente. Ya, tukupachaykunanchikpaq. Ah, kay Comisión de Fiscalización autorizaykunña wawqillaykuna kay pallaykuna kay mama Boluarteta investiganankupaq por caso este mayqin kasumanta kachkan ah, abandono de cargo chay uyankunata sinqankunata operachikamusqanmanta. Chaymanta investigacionta qallarinqaku. Entonces ya, kaywanqa allinqachik wawqillakuna, allinqachik. Buena noticia después de todo, ¿ah? Boluarteta investigachunku hinaspa ya ruwaparuchunku listo chaytan chaynapi cargomanta lluqsispaqa kamas uchku wasiman rinanpaq riki wawqillakuna, aunque imaynanpim chay prisión preventiva nisqanta mana autorizayta munachkanchu. Porque chayqa karamiki, si lo queja congresistakunamiki borrarachin hinaspa kaqlla churasunchik niykaramun chayta suyapayachkanku. Ah, está bien, ¿no? De mi parte. Que investiguen, llapanmanta investigachun, caso Cofre, caso abandono de cargo, Wakin cosaskunamantawan. Ajá. Ya, ahí está, pues, prisión preventiva favorece a Nicanor Boluarte. Chay prisión preventiva ruwasqanqa kaqaya yanapaykuchkan kay Nicanor Boluarte, hinaptin Poder Judicial niykurunña amaña kachunñachu chay prisión preventiva Vladimir Cerrónpa contranpi. Por lo tanto, justiciapi perderuspaña chiki ya justiciaman rinqa. Ahí está, pues, pikunapaqta chay aprobaykunku chay leyta, jefenku, Keiko qallaykuspa, kay tayta Vladimir Cerrón y wakaqkunapas chay leywan favorecinakunankupaqmiki. Chaymi chay objetivo principal. Ya, chaykamalla wawqillaykuna pallaykuna willakuy. Chaykamalla. A ver si tenemos algún comentario, algo más para irnos ya, porque unayllataq pisipasqanchikmi. Apenas huk horallataña aguantanchik. Ya, entonces no hay más, no hay más que hablar, sí. Bueno, tukupayninman chayaykusunchu wawqillaykuna pallaykuna, porque kachkanraq más willakuy, pero manaña atinchikñachu. Estamos un poco cansaditos, anchísimo mana atimurqanchik lluqsimuyta, porque igualito qayna punchaw wayraramuta yaqaña desmayarunchik wawqillaykuna pallaykuna. Ancha kunanpaq recuperakurunchik ñaka ñakayta. Bien, ahora sí, ripukullanchik, pasakullanchik.